Arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat H. L. Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aap. Immikkoortup aappaanut isiginnaarluartassamaarisi tassa massakkut Ilulissat timersortarfissuit kissalaaleriippoq. NÛK 13-eraarluni isertitaqarpoq. GSS isikkanilinnut isertitaqartoq. Uani takusinnaavara NÛK-mi annertoq Knuuti. Knuuti. Knuuti iseqqippoq. Tikini. Poortortissimavaa. Nuna uani GSS arriitsunnguamik aallartikkaluartoq NÛK suli marlunnik siuaqqavoq. Qanoq arlaatigut soorunalimi una immaqa aamma oqiliartorunarami kampit ullut tulleriit GSS-ip sakkortuut ingerlattareeraa NÛK-lu uninngalaareernikuulluni malunnarpoq kisianni. Tassami malunnassagami ippassaq GSS sakkortuumik aamma Norsaq HC-mut arsarpoq. Norsaq HC aamma ippassaq arsarlualaavilluni NÛK-mut, GSS-imut unamminikuugami killutungaanilli NÛK imaluunniit Nuuk Nuumminngaanneersoq ippassaq arsarnani freernikuuvoq puljeminni pingasuinnaanersoq pissutigalugu. Patrick Frederiksen ajornartorsiutigalugu annappaa. Naluara annernini. Atuaruminarpallaalaarunarami Patrickimut. Tassa tigummisaasoqarami. Titarnerup killinganiittup Miki Tuku, taakku taliminik kiggitsilluni illuartitsiniarsoq. Takuneqarpoq. Taamaammat immaqa alornaversaaliinnaruniuk. Taamaappoq. Dommeri ilaasa tamakku eqqumaffigisaraat ilaasa eqqumaffigineq ajoraat. Suu. Massakkut eqqumaffigineqartut malunnarpoq. Tassa Patrick uani immikkoortup aappaani isernermini arsarluarpoq. Tulleriiaat. Nuka B. Heilmann. Isertitami arfinilissaat uanilu immikkoortup aappaani siulleq. Nikingassut ataasiinnanngorpoq. Qanimut marloraarput GSS-ikkut Nuummiut 13-eraaqqasut. Eqqissivillu tunioraateriarlutik tassa aallarput aajukku Kunuuti aallarpoq systemi atuuningartik. Miki. Miki tassunga aallariarluni illuatungaanut saariapiluullaqqippoq timini ingeriutigalugu. Aamma inuttaaq oqimaalluni assorujussuaq paariuminaattarunarpoq. Timini illuatungaanut saateriataallaqqippoq assorsuaq. Taamaalilluni kalilaariarlugu illuatungaanut saariaraangami illuatungaanut ingeriutiinnaasilluni måleriartarpoq. Taamaattorlumi aamma paarilluarniarsaraat. Tassa målmandimut eqqumaffigisassamik måleriartaaseqarpoq Miki. Miki Ari Johnsen, Nuumminngaanneersoq. Ilaanni tulleriiginnarni aappassaani milorioriartuusaarlugu aatsaat måleriartarami sakkortoorujussuarmik. Miki Ari Johnsen. Isertitami arfineq-aappassaat. Arfineq-pingajussaat. Siorneraaqqavoq GSS 12-nik isertitsimik. GSS-ikkut arsartutik Mikip inissippai, systemerlu aallartippaat. Iluatsingajalluinnarpaa. Suu, Bruno kisianni eqqumaffigigamiuk unitsippaa. Misileeqqissapput. Carl Frederik ullumikkut iluatsitsiuminaatsitsivoq assorsuaq. Pulaniarnissaminut. Niaqumini tutsiarami. Paaringajalluinnaraluarpaa. Nateq allartinneqalaarallassaaq isugutalaarami. Systemi ingerlaannaq aallartippaat. Tiumivallaaqimmagu minut 3 meter. Taliini qullarpaa dommerip. Iluatsinngilpaat. Nuuk 15-eraarnissaminut massakkut periarfissaqalerpoq, taamaalilluni målinik pingasunik siuarsinnaanissaminut periarfissilluni. Uani malunnarpoq uku unammissut tamarmik sakkugisaraat massakkut taaguutigineqartartut temposkift, tassa arriitsunnguamik pissuseqariarlutik tassanngaannarsuaq sukkatteriataartarneq. Isertinngilaat. Isertinngilaat. Målmandi iluat. Torrallavillugu arsaq ingerlatsipallakkaluarpaat isuata tungaani. Kulup Lyberth målmandi eqquinnarlugu isertitseriarami iluatsinngitsoorpaa. Aamma arsarluarami assorsuaq Ole Kristian første halvlegimili. Suu. NÛK massakkut saassussivoq. Tassa fordeleqartilaarsimagaluaruni immaqa iluatsissimissagaluarpaa. Kisianni taamaattoqanngilaq. Tigumineqarpallaaqimmat. Suu. 3 metertikkamik. Nati allartilaariarlugu. Tassa massakkut kiaguttorujussuugami arsartut. Taamaattumik nati allartitaqattaarniarpasippaat. Soorunalimi aamma malugaakka taakku Nagdlunguarmiut pissangalaarput. Uani aamma tamanginnut NÛK-mut Nagdlunguamullu una NÛK iluatsitsissagaluarpoq iluaqutaassammat. Naamik iluatsinngilaat. Oo, oo. Kunuuti 2 minutsini. Kunuuti minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kunuuti sissueqqissanngussaaq. Oqariartuutigivaa namminerooruna Mikki Natummiminut milorivittoq. Han smider sig. GSS arsaq aallarteqqippaa. Taamanna dommeri isumaqarsimannginnami anisittoq. Tassalu isuata tungaaninngaanniit nummer 7. Lars Ole Lyberth isertitami sisamassaa. Kiisami iluatsippaa. Tassa tunioraatserusaariarlutik aallarnialissapput isumaqatigiissutertik aallartilerunarput. Aqutsisuat una nummer 13 Miki aana aallarput. Unillatsiarneqarpoq. Annerpasikkami. Maanna issorortuila. Suu. Nuuk saassussivoq. Ikinnerussuteqaraluarlutik tallimaannaallutik. Tassalu ikinnerulaarlutik isertippaat. Ari Johnsen. Isertitami qulaaluassaat uani unamminermi. Målini 15-ini qulaaluat Miki Arip isertippai. GSS-ermiut unitsikkuminaatittorujussuuaat. Miki Ari. Kulu iluatsissinnaanngivissorpaa taakanngaanniit. Paarilluarpaa. Suu. Pulallualaavikkaluarpoq kisianni tassa. Nuummiut tallimaannaannertik. Atorluarpaat. Atorluarpaat. Massakkut Kunuuti iseqqissinnaanngorput tamakkerput. GSS-ip iluaqutiginngitsoorpaa Nuummiut ataatsimik amigarnerat. Aporaanginnaq. Bruno Sandgreen. Uani isertitaasa aappassaat. Nuummiut 16-eraartippaa, GSS 13-eraarpoq. Takuneqarsinnaavoq massakkut saassussinermi Maxwell Frederiksen isertinneqarsimasoq. Nuka P. Heilmann forsvarimi atorneqarluni. Suli Nuummiut arsaq timminerungallalaarpaat manna tikillugu. Unitsippiarsinnaanngitsutut pissuseqarput. Karl Frederik Frederiksen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa taliatigut timimamiut tanuaniit. Karl Frederik immikkoortoq siullermi aamma minutsini marlunni anisitaareernikuugami. Tassa pingajussaassagunik, unamminerup sinneri isersimaqqissinnaajunnaartitaasussaagami sissuertariaqassaaq. Naamik, qivianngitsooramiuk. Paattooqatigiipput, paattooqatigiipput. Systemimini. Maxwell Frederiksen saassussinermi atorneqarpoq. Pissanganarpoq tassorsuaq. Suu, ilu. Isertitseriarniaratik. Dommer, taliinnarpaa. Namermata. Ikinnerunertik atorluarniarlugu. 3 meterniaqattaarput. GSS-ermiut ataatsimik ikinnerunertik pissutigalugu. Ole Christian Fritzen. Målmanderivaat Nuummiut. Annaas nalippiinnartarpoq taamatut. NÛK-mut iluaqutaalluavippoq taanna. Sekundit 30. GSS-ermiut suli arsartumik ataatsimik ikinnerusussaapput massakkullu Nuuk ataatsimik amerlanerullutik isertitseriartussanngorput. Kingulu aamma. Inuk Ostermann Sørensen. Uani isertitaat siulleq, unamminermi isertitaat siulleq. GSS-ermiut assorujuk ilungersorpasipput. Nuummiut GSS-ermiut isertitseriarnissaannut assorujuk paarilluartaqattaarpaa, målmandi aamma arsarluarnermi. Tassalu. Kiisami Kingulu nummer 9. Lyberth isertitani siulleq isertippaa. GSS. Taamaalilluni GSS 14-eraarpoq. Nuuk 17-eraaqasoq. Nikingassut pingasut naamik suli arsarneq nalunarpoq. Tassa minutsit ikittunnguit atorlugit målerpassuit isertinneqarsinnaagamik qanorluunniit suli unammineq una inerneqarsinnaarujuppoq. Kisianni Nuummiut sukkasuupilorujussuarmik unammillutik arsarput. Straffe. Naamik, aportaavoq. Ole Christian Nuummi arsartuusoq arsarluaqaaq. Tupinnanngitsumik Nuummiut arsaqataasa taartissamaataasut sungiusaasullu arsartut nersualaaqattaarpaat. Tassa suu. Qiimmassarlugu. Tusariaqartimmassuk. Siuaqqanertik attatiinnassagunikku qiimmassaqatigiinnginnavissartariaqaramik. Taqqamasinnavaa. Gustav Ostermann Egede. Uani unamminermi isertitami arfinilissaa isertillugu. Nuuk 14-eraartippaa. GSS suli 14-eraaqasoq. Målit sisamanik nikingasut qanoq uani. Mikip paanut iluaniinnera. Timeout. GSS. Apeqqusiunaraluarpa. Qanormigooq GSS timeoutimini iluarseerialernissaminnik eqqartuussappat. Yes. Så er der et kvarter tilbage, gutter. Nu kører vi 3-2-1 med meget mere bevægelighed, ikke også? Husk på, hvis der kommer overgang på fløjen, så har vi også aftalerne på plads. Vi går højt op nu. De må ikke have lov til at vinde mand-mand på os. Vi går op, længere op nu. Skal være bevægelige, tvinge dem ud i dårlige beslutninger. Nu kan du tage forsvaret. Vi beholder lige Maxwell lidt mere i den jokerrolle der. Hold lidt afstand for at støtte ham nu lidt mere. Fløjkryds højre. Træk over. Isoler til ham. Så kører ud af. Prøver den der. Kontrapallaannassaaq, Lars Ole ammasaqattaaraluarpoq, sukkanerulaaginnassaaq. 15 minutter. Nu kører toget. Okay? Vi har tre, fire. Okay. Uani 15 minut kingulliit GSS iluatsitassat iluatsittariaqassuaat målit sisamat angussagunik. Forsvarimik assersuinertik allanngortillugu aamma sungiusaasoq oqarpoq tassa 3-2-1-imik taaneqartartoq, titarnerup killingani inuit pingasut illersuigunit sassasinnerulaartut marluk taavalu ataaseq suli sassasinnerulluni illersuissasoq. Nuka tassani forsvarimi soorlu. Suu. Atorusukkaat. Illuatungaani NÛK suli periarfissaq ammavoq aamma suli ajunnginnerusumik målit inissisimapput taamaattumik 15 minut kingulliit pissanganartissaqaaq una. GSS saassussivoq. GSS angummaniassagunik minutsit taakku 15 atorluartariaqarpaa. Taamaappoq. Maxwell Frederiksen. Iluatsivippaa. Uani isertitami siulleq GSS 15-eraartillugu isertitsivoq. Nuuk 18-eraarpasik. Tassa iluatsitsinerit ukua kukkunerillu assoriup pingaaruteqassapput uani naggataani unamminerup. Tassa arsartut tamangajaasa tikillugit massakkut forsvarerput Nuuk aalalluarnerusariaqassooq. Kukkuneq uani arlaannut kukkuneq akisoorujunngorsinnaavoq. Tunioraatillarpassuusariaqarpoq imanna forsvarertunik arsarniaraanni. Tunisassaaruttaqattaarnianngikkunik. Uani indianermik taasartagunagaanni NÛK-p arsartut tamaasa baanimi atorniarsarai. Taanna qanoq immikkut tamarmik nalunnginngitsumik aamma piginnaaneqaramik. Unamminerpassuit Nuummi immaqa ingerlattareerlugit suli taanna misileqarpaat. Tassa Miki Ari Johnsenip unitsinniarneqarnissaa pingaartorujussuummat Aqqalingsi akisussaaffimmi annertuumik tunineqarsimavoq. Tassalu Taatsiaq Villadsen. Annaassilluarippoq taannalu isumaqarluarussinnaassaaq. Tassalu aamma. Nummer 7, Lars Ole Lyberth. GSS. Isertitami tallimassaat GSS 16-eraartippaa. Massakkut GSS-ip naggataani. Tassa una Lars Ole Lyberth maluginiarsimasani uani unammersuarnermi tassanngaanniit aallarluni måleriaraanni tamangajaavisi isertittarpaa. Isertitseriallaqqittorujussuuvoq inissiisimaffimminninngaanniit. Skridt. Bruno eqqummaarilluni unitsippaa Lars Ole saassussigaluartoq sukkasuumik. Uani GSS sanaarpisussanngorpaa. Forsvarimi Nuka atorneqarluni saassussinermi Maxwell atorneqaqattaalerpoq massakkut. Tassalu aamma tigullualaavippaa puttusereeruttorlu. Pingaaruteqarpoq aamma taanna annaassineq taamaalilluni NÛK team Team timeout. Nu begynder vi at stresse. Nu begynder vi at stresse. Det skal vi ikke. Gustav kommer ind igen i stedet for Evic, så Miki, du dækker over på højre fløj igen. Inuk ryger ud på fløjen igen. Okay? Du er inde på stregen. Gerne ud og deltage. Ud og deltage. Hele tiden løbe for hinanden. I må fandme ikke blive bange. I må ikke blive stresset. Det gælder bare om at løbe for hinanden. Når det er, I prøver at lave kryds. Hey, hey, når I prøver at lave kryds, så kom ind og læg en screening samtidig, hvis det er, I kommer og krydser, ikke? Sådan at I får dem bagud. Okay? Det handler om at løbe for hinanden og omtanke. Hey, tålmodighed og omtanke. De begynder at løbe kontra nu. Jeg vil gerne have, at I løber lidt hurtigere tilbage, eller? Kom nu, vi kæmper videre! Tassa Nuummiut isumaqatigiissutigisinnaavaat GSS-ermiut massakkut stressilertut, tassa uippakajaarlutik arsariaaseqartut pissuseqartut. Namminneq tassuuna taamaattumik arsariaatsimik pulanaveersaarnissartik isumaqatigiissutigivaat. Taavalu eqqarsarluarlutik arsartariaqarlutik. Uani assersuinerminni suli siaariartorput illuatungaani taamaattumik. Tassalu Bruno Sandgren. Isertitami pingajussaa. Nuuk 19-eqartillugu siuaqqatilerpaa, GSS 16-eqaqqasut suli. Straffe. Straffe. Kunuuti titarneq. Iluanikkami. Iluanikkami. Nateq allartinneqalaarallassasoq. Uani nammineq aqutsisuusut aalajangermatta nateq allartinneqalaarpoq. Asitseriartuussuuvoq Lars Ole Lyberth. Naamik. Scoreriaraluaraa. Iluatsinngitsoorpaa. Naqqatigut. Måli sannerutaa. Eqquinnaramiuk. GSS iluatsitsiuminaatsitsivoq assorsuaq. NÛK aamma arsarluaqigami. Nummer 8, Emil Ostermann Sørensen. Nuuk 20-eqartillugu isertitsivoq. Inuup isertitami aappassaa uani unamminermi. Ai, aporaannginnaqqasikkaluarpoq. Tassa GSS målinik sisamanik kinguarsimavoq. Suli minutsit qulit amigaataapput uani unamminermi. Kunuuti qasuersaarumalluni taarseqquvoq. Kunuup assorujussuaq sulilluarpoq forsvarimi. Naamik, pisassaanngilaq. Markinnanis taavoq Dan Nielsen. Naamik, naamik. Straffeqanngilaq. Aap. Arsaq taarserneqalaarallassagunarsivoq. Iluangerpasikkaannagu. Minutsit qulit uku nikingassutaasut sisamat målit qanoq anguniarneqarnissaat GSS-imiit assorsuaq pissanganartuinnassooq, NÛK massakkut saassussisuuvoq. Taamaappoq. Miki unitsikkuminaatsittorujussuugamikku immikkut massakkut eqqumaffiginiartorujussuugaluarpaat, kisianni tassa aamma akisussaaffimmi tigusisut allat Nuummi arsarluarlutik aallartipput. Bruno Sandgreen assersuinermini sulilluaqaaq aammalu isertitaalerluni. Skiftingajalluinnartarpoq. Suu. Taanna allornermi. Dommerit talitik qullerpaat tassa aamma aatsaat skiftit taanna malunnartarpoq. Ukiuni arlalissuarni GSS ajugaaffigineqarnikuunani. Suu. Assorsuaq. Ajatsikkaluarpoq Nuka. Assorujuk ilungersorpasippoq. GSS-ip aamma minutsini marlunni amerlanerunertik atorluanngitsoorpaat. Tassa. Aappassaat taamaalisarput. Iluatsinngitsoorlugit uippakajaalerami. Arsarnerat tunioraannerallu Nuummiut akunnattuungangajakkaluarsinnarluni soorlu aamma iluatsikkiartuleraat imanna assersaarneqarnertik. Soorunalimi aamma anersaartortariaqalaassagami anillakkallarpoq. Aamma taanna immaqa naggataanut iluaqutaaratarsinnaavoq. Dommerip talinequllarpaa. NÛK isertitsivoq. Bruno Sandgren. Sisamaqarluni isertitsivoq Nuuk 21-qartillugu. GSS 16-eqarluni målinik tallimanik massakkut kinguaqqalerpoq. Timermivaa qeqqani. Bruno Knudsen. Assorsuaq Mikittuku paarilluarpaa qeqqani. Straffe. Nalunaaqutaq unitsinneqarallarpoq. Nuka nammineerluni straffe iserteriartussanngussuaa aatsaannguaq Lars Olip iluatsinngimmagu. Aap, isertippaalu. Taamaalilluni 17-21. Nuka isertitani arfineq-aappassaa uani unamminermi. Immikkut paarisaqalerput GSS aamma. Tassa arsaq ingerlatinneqaannartaqattaarpoq. Taamaalillunilu aamma. Inuk Ostermann Sørensen, isertitami pingajussaa. NÛK 22. GSS. Målinik tallimanik siuaqqarput, minutsit arfineq-pingasuinnanngortut. GSS-ermiut ilungersortariaqarput målit tallimat taakkua. Tassa aamma. Ole Christian Fritzen arsartuaqaaq tupinnaannartumik uani unamminermi. Ilumut. Soorluuna ullumikkut taanna. Ajugaasuuvoq uani unamminermi, ilaa. Taamaappoq. Naggataata tikillugu taamatut ingerlaannassaguni kampens spiller soorlu ilimanangajattut ilaa ullumikkut. Tassa taamaammat taamaaqatarsinnaavoq. Kisianni aamma Miki Ari. Suu. Johnsen aamma arsarluarnikorujussuuvoq. Aqqa Lings. Aqqa Lings. GSS 18-eqarpoq. Isertitani siulleq. Assorsuaq Nuuk nersualaartariaqarparput uani unamminermi arsarluarnera. Taamaappoq. Piareersarluarsimanera malunnarpoq. Aamma ippassaq qasuersaarsimanertik. Assa! Oj, aap. Patrick Frederiksen. Pitserinnginnami isertitseriarnerit annaappai. Oj, straffe. Taamaalillugu arlaatigut. Lars Ole Lyberth minutsini marlunni naleqartutut aamma nalileraluarpaa nammineq, kisianni taamanna isumaqanngillat uani unamminermi aqutsisuusut, kisianni tassa strafferluni isertitseriartussanngorpoq Nuka B. Heilmann. GSS-imi aamma misilittagaqarlunilu måleriallaqqittortaa. Angummanniassagunik naggataani pinngitsoornagu una isertinneqartariaqarpoq. Aammalu taamaappoq. Nuka isertitami arfineq-pingajussaat. Nuuk 19-eqartillugu tassa målinik pingasunik 5 minutsiinnanngorput massakkut unamminerup sinnera pingasuinnarnillu målinik nikinganeqarluni. Inuk isumaqarpoq ajattarneqarpallaarluni pisariaqanngitsumik, kisianni dommeri taamanna isumaqarsimavoq. Arsarneq assorsuaq sakkortuvoq. Joo. Pissanganartumik arsarneq ingerlanneqarpoq. Ai. Straffe. Straffe. Kingusinaalaaqattaarami Bruno. Uani kingullertigut aamma immaqa ilungersornerup pianik nukippassuit atoreeramigit qasulaalerluni kingusinaallattaalerpoq. NÛK uani uippallernini immaqa unitsinnissaanngunarpaa. Nuka. Atorluarpaa illuatungaani taamaalillutik. Qulaloraarnissaminut periarfissarput taamaasilluni tyveraartissinnaalluni GSS. Aap, aammalu taamaalilluni tyveraarput. Målilluni kingusinaasut marluinnanngorput. Marluinnanngorput taavalu suli arsarneq ammalluinnarpoq. NÛK saassussivoq. Pissanganarsivoq unammineq. Team timeout, NÛK. NÛK. Hey, drenge. Bruno er klar igen. I vil ikke komme ud. Så er vi tilbage til startopstillingen igen. Så er vi tilbage til udgangspunktet, okay? Slap nu af. Kan vi ikke love at bare skyde? Score et fucking mål, I lader. Det er fandme... Hey, hey, drenge, drenge, vi kommer til store chancer. Kig nu på ham for helvede. Vi rammer ham faktisk næsten ikke. Eller jo, vi rammer ham. Lad os nu få ham ud af yderpositioner, hvis det endelig skal være. Lad os nu få... Vi skal tro på det 100%. Vi har stadig 4 minutter, okay? Hey, prøv lige at tunge arm. Hey, ila, unge mand. Lige et skridt længere ud. Et skridt længere ud. Eller bare gå lidt længere frem og stress. Og så, husk, husk. Lad være med at stresse. Ja. Kom nu, drenge. Tassa aallartinnermisuut aallaqqaataaneertariaqartut oqaatigivaat taava pinngitsooratik iserteriakkatik tamarmik isertinneqartariaqartut sungiusaasuat piumasaqarpoq. Målmandi eqquinnarnagu sinaatigulli målmandi nikinnera qiviaqqaarlugu måleriartariaqarpoq. Minutsit sisamat kingulliit ukua assut pissanganissapput. Kiisalu aamma Bruno piumaffigineqarpoq, aatsaannguaq kingusinaaqattaarnini aaqqittariaqarai. Inummiit inummut. Aportaavoq. Målimik ataasiinnarmik nikingalersinnaanissamut GSS massakkut periarfissaqalerpoq. Qeqqaniittortik Miki Tuku inissippaa Mikit, Mikeqataata. Tassalu kisiannili Ole Christian Fritzen ajornavippoq ullumi arsarluartutut oqaatigineqarsinnaasoq. Qasserpassuit annaannerpaat allattorsimagaluarutsigit. Immaqa allattuivianngikkaluaq. Isertarpoq. Tassa NÛK iserteriagaa iluatsippoq. Kina målernersoq takunngitsoorpara. Tassalu nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen, isertitami sisamassaat. Tassalu iluatsippaat aamma. Minutsit marluk Bruno taanna anisitaavoq. Akisussinnaavoq. Måli nikingassutaasut marluinnanngorput. Apeqquterujunngorsinnaangunarpoq. Naggataanut. Kisiannili. Miki Heilmann isertitami pingajussaa isertillugu. NÛK isertitaa 23-aapput. GSS-ip isertitaa 21-aallutik. Minutsit marluk appartit sinnilaarlugit pissanganarluinnassooq. Qanoq inerneqassanersoq. Tassa unamminerup sinnera tamangajaat tallimaannaassappat Nuummiut. Pissanganassooq tallimaannaanertik qanoq illersorsinnaaneraat taavalu aamma GSS-ip qanoq atorluarsinnaatigissaneraa. Massakkunaasiit Dommerbordimingaanniit aamma mianersoqquneqarput arsartut nalunanngitsumik aamma uunnaallaqqanngunaramik ima NÛK-p issiaveqarpiani. Aamma Taamaakkami assut taakkuulluni pissanganarunaqigami una kingulleq. NÛK aallarteqqippaa arsarneq, GSS arsaq tiguaa. Sukkasuumik saassussillaqqattaartariaqarpoq GSS. Aap, tassalu iluatsillugu. Luka B. Heilmann. Nikingassut talaasiinnarnerpoq. Isertitami una nammineq periarfissarsiortarput GSS una arsap apeqquteriupparpoq qanoq. 2 minutsit kisinngortut. Uku assorujuk pissanganassaaq qanoq skridterpoq. Tassalu massakkut GSS periarfissaqalerpoq angummannissaminut. Isertittariaqarpaa. Minutsit marluk missaanni. Tassalu aamma iluatsillugu massakkut arsarneq. Annerpoq. Miki arnilerpasikkami. 2 minutsimik nummer 13. Tassalu Miki Ari Johnsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa akisoorujussuanngorsinnaanngorpoq una. Soorunalimi ugguarput Miki aamma. Ugguartupilorujussuuvoq isumalorujorujuugami unamminerup naanerani taama naligiiffiutigisumik sisamaannanngorneq. Kisianni aamma takusareerpagut arlaleriarlutik sisamaannaagaluartilluunniit arsarluartillutik aamma målerlutillu illersuerluarsinnaasut. 1 minut 40 sekundit taakkua, ikinnerussapput unammineq sinnera tamaat Nuummi. Ataaseq minutsit missaanni qaangiuppat iserpat tallimaannanngussapput. Kunuuti. Unillutsiamaqarpoq. Unitsinneqalaallarpoq. Naligiipput. NÛK aamma GSS assorsuaq malunnarpoq aamma illorsuaq ulikkaavereerqasoq. Pissanganartorsiortoqarpoq Nuuk. Aamma minutsini marlunni anisinneqarpoq Aqqa Lings. Unamminerup sinnerani iseqqissinnaanavianngilaq, tassa minutsit marluk ataallugit sivisussuseqalermat unammineq. Tamarmik NÛK sisamannik arsartulik GSS tallimanik arsartoqassaaq. Kisianni tassa Nuummiunut iluaqutaassooq massakkut ataasiinnarmik amigarlutik arsarsinnaalissaguni. Tassalu. Eqqissivillutik arsarnissartik uku misigittagartuunngornikkut minutsi atorluarlugu. Patrick Frederiksen. Massakkut tassa Nuummiut tallimanik annaassivoq. Amerlaqatigiilerput maannakkut. Unamminerup sinnera tamaat tallimanik arsartoqarluni tamarmik unammisussaassapput. Time out. Time out, GSS-imut. GSS-imut. Målimik ataatsimik siuarnissaminut periarfissaqarpoq GSS, taannalu atorlugu massakkut. Time out. Vi har 30 sekunder. Og prøv at høre. Jeg har det fint med uafgjort. Vi går efter selvfølgelig sejren, men vi skal ikke ind og skyde 10 sekunder før tid og så give dem chancen. Hvad gør vi, Miki? 30 sekunder tilbage. Miki, Nuka. Tuku, Nuka, qeqqaniinnersaat Nuka narluinnarsinnaavoq, taava suut nuusitat. Tre, tre, tre. Qeqqani tunisinnaavat siuarfiuninga. Ajorpat Nukamut, eller? Hey. Hej, eller hej. Men ellers så skal vi få en, Arsaq ingerlatsilaartoq aamma ingerlassaaq. Takusiarput soorunami ammanersoq. Ja. Hej. Kulu, fløj, kryds, kryds. Tilladelse. Junior kommer ind her. Hold afstand. Aqqa får pause her, okay? Jeg har 2 minutter. Jeg har 2 minutter. Okay, sorry. Hvem er det derinde? Nuna uani GSS-ermiut oqarput ajunngilaq arsap sinnera piffissaq tamaat tigumigaluarutsigit. Tassa sungiusaasuata naammagisimarpaa nalingissinnaassaguni kisianni soorunami aamma qujassalluni ajugaasinnaassaguni. Taamatut arsarneq pissanganarluinnarpoq uani arsaq qanoq inissinneqassanersoq. Måleriajaannginnissaq kissaatigineqarpoq pissutigalugu måleriajaarlutik isertinngitsooraluarunikku Nuummiut periarfississinnaagamik måleriarnissaanut. Tassalu. Tassalu massakkut GSS-ip Kulup Lorentzen, iluatsippaat. Kulup Lyngholdt. Isertitami aappassaat. Periarfissarujorujussuaq. Sivisunerpaartaa Nuuk siuaqqasimalluni. Annaavaat. Målerpassuarni ilaatigut. GSS-ip målimik ataatsimik massakkut ajugaalluni. Pointinik marlunnik qiiaamminaannarpoq. Nuummiulluni uggornassooq, Nuummiut. Ugguarput soorunalimi aana sualummik målimiittuannut taavalu 13-imut uunga assorsuaq taavalu nummer 10 uggornassaqaaq. Tassa ugguartupilorujussuupput takusinnaavagut tupinnanngitsumik aamma uku periarfissat annertuut piginnikuugamik. Aammaannikkut misilittagarportunersuartik aamma takutiinnarpaat aasiit. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasutut uanga isigisama ilagivaat Ole Christian Fritzen Nuummi målmandiusoq takussuarput qanoq toqqaasussat aalajangiinersut pissanganassapput. NÛK målmandianiissinnaanersoq illuatungaanili naluara GSS-ikkut kina taanna toqqarneqassanersoq. Tassa. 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 Taamaalilluni pausaatissiunik. Suu, uani unamminermi arsarluarnerpaamik pokalimik tunniussisuuneq nunanut allanut unammisartuut sungiusaasuat Inti Olsen Savalimmiuninngaanneersoq. Qujavugut aallakaatitsiниtsinnut uunga tulliat aallartilerpat piareeru. GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.